Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi, a chroeso i Ebenezer ac i'r addoliad boreol. A fydd hi'n hyfryd cael addoli yr arglwydd gyda yn gilydd. Croeso i bob un, da ni'n croesawu 2 ymwelydd. Da ni'n croesawu Euros, beth sydd ar ôl ohono fo, erbyn hyn. A dwi'n yn cofio beth di gyfenw di. Nac enw dy dad chwaith. Joc ers blynyddoedd rhwng Euros. Doedd o'n aelod i Ebenezer, a cyn y cwrdd gweddi, nes i anfon neges i Euros a Powell, yn gofyn beth di enw dy dad. So, mae'n joc sydd wedi parhau ers blynyddoedd. Hyfryd cael dy gwmni di, ac hefyd Chris sydd wedi ymuno hefo ni. Chris yn dod yn wreiddiol o Oklahoma, ond yn byw yn un o'r tywysogaethau yn y Dwyrain Canol wrth ymyl Dubai yn y fan honno, ac yn dysgu Saesneg i'r plant yn yr ysgol eilradd. Mae'n braf cael cwmni pawb ohona chi. Da ni yn cyrraedd y cyfnod tawel, a does dim llawer o ddim byd i'w gyhoeddi. Mae Gornel Glud dydd Mercher yn y Tabernacl, tîm Ebenezer ydy Joy a Ginner, ac yna neidio i'r Sul nesa. 9:10 yn y bore, Capel y Crwys, Parch Dafydd Andrew Jones, ac yna am 3 oedfa yng Nghapel y Methodistiaid. A mae Rachel Jones yn mynd i rannu hefo ni hanes i saith i un o wledydd Asia a ran elusen. Dwi'n yn cael manylu, ond mi fydd Rachel yn cael manylu pnawn dydd Sul. Felly, croeso mawr i bawb ohona chi. A da ni diolch i Rachel a Garfon am y croeso yn eu cartref nhw nos Lun diwethaf ar gyfer y barbecue diwedd tymor. A mi gawson ni gwmni 4 cenhadwr ifanc. 3 ohonyn nhw wedi dod o Texas ac 1 o Llandysul. A maen nhw wedi bod yn gwneud blwyddyn internship hefo BSM, dwi'n credu. Baptist Student Missionary Society, rhywbeth felly. A maen nhw wedi dod i Gymru, oedden nhw'n Angor yn ystod yr wythnos yn helpu hefo'r clwb plant gwyliau ysgol. Mi ddothon nhw i'r Gornel Glud dydd Mercher i weld be oedd yn digwydd yn y fan honno hefo gweini ar y bregus yng nghanol y ddinas. Ac oedd hi'n hyfryd cael eu cwmni nhw. Pob hwyl i bawb sydd yn mynd i'r Eisteddfod. Dwi'n mwyn gwybod os yna gantorion yn mynd. Falle bod yna un mewn o gor arbennig yn cystadlu dydd Llun mewn cystadleuaeth. Dydd Sadwrn? Pa ddiwrnod, Liz? Dydd Llun maen nhw'n cystadlu. A Sian yn canu. O bob hwyl i chi. A Joy a Bethan. A Meryl. A Mena. O dydd Iau maen nhw. Unig da chi'n gofyn, wel, mae'n mynd ymlaen dydy. Ond be dwi eisiau dweud ydy, pob dymuniad da i chi yn yr Eisteddfod. Gawn ni ganu efo'n gilydd yr emyn cyntaf. Na, mae'n ein o flaen hwn, dwi'n credu. Hwn, yn clodfori Duw, Hosanna, Hosanna, Hosanna i'r goruchaf Duw. Gawn ni ganu.
Gawn ni weddio. Arglwydd diolch am gyfle i ddod at yn gilydd ar bore dydd Sul i dygeisio di. Ac i fynegi'n diolch am mawl i ti yn Dduw a'n Tad gogoneddus. I ddathlu dy gariad yn yr arglwydd Iesu. Y cariad hwnnw sydd byth yn gollwn ni. A da ni'n gwybod am y cariad hwnnw oherwydd Anwyl Fab i fod o wedi dod i'n deiar i fyw a dysgu a gwasanaethu dynoliaeth, marw ar y groes ac atgyfodi ar y trydydd dydd. Canis felly y carodd Dduw y byd, fel yr rhoddodd e fe ei unig anedig yn Fab, fel na choller pwy bynnag a gredo'n ddoer, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Ac oherwydd hynny, da ni'n diolch na cymuned cariad pobl Iesu Grist yda ni sydd yn dod yma i dystio i'r gwirioneddau, i ddysgu dan arweiniad yr ysbryd glân, ac o wneud hynny i fynd allan o'r cwrdd yma bore yma, i fyw fel Cristnogion, yn y teulu ac i dan perthnasau i gyd, i fyw yn stryd hefo'n cymdogion, i fyw o fewn yn cymuned a'n cenedl ac ymhlith cenhedloedd y byd. Fel y bod ni yn tro yn adlewyrchu dy gariad di, yn dod at y deyrnas i'r byd yma sydd yn aml yn cael ei rwygo, sydd yn aml yn dangos i amherffeithrwydd, a dy fod ti drwy'n gwaith yn cael dogoneddu. Bendithia bob oedfa Gristnogol ledled y byd ar y Sul hwn. Bendithia bob oedfa Gristnogol yma yng Nghymru. Adnewydda ni, bywio ca ni, dysga ni yn ôl dewyllus dy hun. Gofynnwn yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Fe am i ni ganu eto. Freni nef a ddolwm freni nef, oedd gogoniant am llydedd mawl iddo ef. Ganwn ni eto.
Mae'r gwenyn yn brysur, yn rhithro o gwmpas yn gwegerddi, yn hel neithdar o'r blodau mwyn creu mel. A da ni galw hynny'n mela. A dwi am sôn am un neu ddau o bethau ar ddiwedd tymor. Blwyddyn arall di mynd heibio, anghredadwy. I ficia fi, yn y weinidogaeth, mae'n 39 mlynedd, oherwydd 40 mlynedd i'r 6 o mis Medi ddaru ni briodi, a 40 mlynedd ar yr 13 o Fedi, ges i'n ordeinio yn weinidog i'r Arglwydd Iesu Grist yn Ebeneser, Wrecsam. Ac felly, mae'n gyfnod arwyddocâl mewn ffordd wrth i'r cerrig milltir yma fynd ydyn. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 i'r rhai, os di wa'i mynd, ond da ni nodi nhw dydyn. Ac dwi eisiau diolch i chi ar ddiwedd y tymor am eich gwaith a'ch ffyddlondeb yn ystod 2026-25, y gweithgareddau, y pethau bach a mawr da chi wedi wneud. A mae bob un ohona ni hefo rhan yn y gwaith. Gwaith yr eglwys, gwaith teyrnas Dduw. Os na neb ohona ni'n gallu gwneud y cwbl mae eglwys angen i wneud. Mae rhai yn gwneud pethau cyhoeddus, mae rhai yn gwneud pethau tawel yn y cefndir. Mae rhai yn gallu gwneud pethau cerddorol, a dydy rhai ohona ni methu gwneud hynny. Mae rhai yn ysgrifennu, mae rhai efo technoleg, mae rhai yn bugeilio, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ac hefo'n gilydd, da ni'n gorff Crist, hefo'r rhan i'w wneud yn y gwaith. Ac felly, diolch yn gyffredinol i chi, brodyr a chwiorydd Ebeneser, am eich cefnogaeth, a'ch ffyddlondeb, a'ch gweddia yn ystod y cyfnod sydd wedi mynd heibio. A da ni'n edrych ymlaen, fydd rhai yma dros gyfnod mis Awst, ac yn edrych ymlaen hefyd ar gyfer mis Medi, os Duw a'i mynd. Tynnu'ch sylw chi at ddau beth os da chi'n mynd i'r Eisteddfod Genedlaethol. Ar y dydd Llun, mae Undeb yr Annibynwyr yn cyhoeddi album o emynau newydd i Eglwysi Cymraeg. Mae'r prosiect yma wedi bod yn rhedeg ers mis Ionawr. A yr bwriad oedd cael cerddorion proffesiynol i ddefnyddio doniau aelodau o Eglwysi Annibynnol. Felly, hefo'r emynau newydd a'r caneuon newydd, mae Cassie Jones, Emlyn Dole, Tudur Dylan a'r rhai eraill wedi ysgrifennu geiriau, a maen nhw wedi cael eu recordio nawr yn broffesiynol yn stiwdio Myfyr Eisac. A da chi'n gweld rhai o'r cantorion fydd ar yr album yn y fan yma. Y cydlynydd ydy Rhodri Dasi, sydd yn gweithio ar ochr dechnegol fideos a sain Undeb yr Annibynwyr. A dyma'r cantorion Myfyr Eisac yn y fan yma, a Carol Parry Jones, Christopher Davies oedd yr cynhyrchydd cerddorol. A mae hwn yn digwydd dydd Llun yr Eisteddfod, y 3 o Awst am 2 o'r gloch ym Mhapell yr Eglwysi. Felly os ydych chi yn yr Eisteddfod ar y dydd Llun, a dwi'n gwybod bod rhai ohona chi, tarwch heibio i Bapell yr Eglwysi, os nad ydych chi'n cystadlu ar yr ail. Ac yr ail beth ydy unwaith eto yn yr Eisteddfod, ond tro yma'r ddydd Iau y 6 o Awst, 4:45, Papell y Cymdeithasau, maen nhw'n lansio y Beder i Fengil. Acen Sir Benfro hwnna. Hefo ôl Gwynedd a Chaerdydd arni hi. Oherwydd mi weithiodd y diweddar Lyn Lewis Davies ar gyfieithiad Acen Penfro o'r Bedair Efengil. A be maen nhw wedi wneud ydy trefnu bod pobl hefo acenion trwm Sir Benfro yn darllen trwy'r Efengil. A mae yna eirfa ac idioma wes falle,
Oedden nhw'n dweud wes, falle, yn y Beibl. A mae hwn yn cael ei lansio yn yr Eisteddfod yn iaith Sir Benfro. Felly os da chi yn y Steddfod ar chweched, beth am mynd draw i babell y cymdeithasau. A dyna ni y gornel mela. Da ni am troi rwan i y llythyr at yr Hebreaid. Ar ôl 39 mlynedd yn y weinidogaeth, o'n isio gorffen y 39fed flwyddyn lle nes i ddechrau. A'r man o'n i'n cychwyn fy weinidogaeth oedd hefo Iesu Grist. Iesu Grist. Felly, y ddwy oedfa heddiw, da ni'n dod nôl at y sylfaen, sef Iesu Grist. A bora yma, mi fyddai'n cyfeirio at natur Iesu. Pam bod Iesu yn bwysig? Pam bod Iesu yn wahanol? Pam bod ni'n gallu sylfaenu yn ffydd a'n bywyd ar y person arbennig yma? A dwi wedi troi at un adnod yn y llythyr at yr Hebreaid. Da ni ddim yn gwybod pwy sgwennodd hwn. Pennod gyntaf. A gai ofyn i chi ddarllen y geiriau sydd ar y sgrin hefo fi. Yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'i hynafiaeth drwy'r proffwydi. Wnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Mae Duw wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli yn eiddo iddo fe. Yr un oedd gyda Duw yn gwneud y bydysawd. Mae holl ysblander Duw yn disgleirio ohono. Mae o'n dangos i ni'n berffaith sut un ydy Duw. Ei awdurdod pwerus sy'n dal popeth yn y bydysawd gyda'i gilydd. Ar ôl iddo ei gwneud cyn bosib i bobl gael ei glanhau o'i pechodau. Cafodd eistedd yn y nefoedd yn y sedd am Rhyder ar ochr dde y Duw mawr ei hun. Roedd wedi wneud yn bwysicach na'r angylion. Roedd y teitl roddodd Duw iddo yn dangos ei fod yn bwysicach na hwy. Wnaeth Duw ddweud hyn wrth angel erioed. Ti ydy fy mab i, heddiw des i'n dad i ti. Neu hyn, byddai'n dad iddo fe, a bydd e'n fab i mi. Ac wrth i Dduw ddod a'i fab hynaf yn ôl i'r byd nefol i'w anrhydeddu, mae'n dweud, addolwch holl angylion Duw. Pan mae Duw'n sôn am angylion, mae'n ei ddisgrifio fel negeswyr sydd fel gwyntoedd a gweision sydd fel fflamau o dan. Ond am y mab, mae Duw'n dweud hyn. Byddi di o Dduw yn frenin ar yr orsedd am byth, a byddi'n teyrnasu mewn ffordd gyfiawn. Ti'n caru beth sy'n iawn ac yn casau drygioni. Felly mae Duw, ie, dy Dduw di, wedi deneinio di, a thywall olew llawenydd arna ti yn fwy na neb arall. A dyna fo, diolch i chi am ddarllen, a diolch i Dduw am ei air. Rwy'n chydig bach o gefndir o'r llythyr at yr Hebreaid. Da ni ddim yn gwybod pwy ysgrifennodd y llythyr yma. Yna lot o ddamcaniaethau. A dwi'n dod nôl at Iesu Grist oherwydd mae dyma di sylfaen y hyn oll gan ei wneud. Yn yn haddoliad, yn y bywyd personol, yn y gwasanaethu cydryd, yn y dymuniadau a fyd cyfartal a heddwch rhwng cenhedlau yn ei gilydd. Mae yn syniedig ar yr adref Iesu Grist, a'r hyn mae Duw wedi datguddio ohono fo ei hun yn yr adref Iesu. Ni gafodd y Hebreaid y llythyr yma i ysgrifennu
yn benodol at Gristnogion i ddewri. Ac yn y llyfr mae yna lot o gyfeiriadau at yr Hen Testament, cyfeiriadau at aberthau yr Hen Testament, cyfrysu hynny efo Iesu, cyfeiriadau at offeiriadaeth a'r archoffeiriad yn y deml. Oherwydd bod yr awdur am gysylltu efo Cristnogion o gefndir i ddewri. Ac felly mae yna lot o'r gyfraith a'r Hen Testament yn ymddangos yn y llyfr. Ac hefyd, mae o am annog Cristnogion i ddewri i beidio llithro nôl i'r ddewriaeth. Dyna natur ni'n aml yna. Llithro nôl i bethau. Bod ni'n cael ei newid, bod ni'n dod i gredu'n Iesu Grist. Ond mae Duw mae'n amherffaith sy'n mewn yn harwain i llithro nôl i beidio credu, i beidio a dilyn. A doedd yr awdur ddim eisiau hynny digwydd i'r Cristnogion i ddewri. Ac felly, un peth mae hi, neu fo, o byddai sgwennodd hwn, yn ei bwysleisio ydy fod Iesu Grist yn rhagori ar bopeth oedd wedi bod o'r blaen. Mae'n fwy na'r angylion, mae'n fwy na'r Moses, mae'n fwy na'r Joshua, mae'n fwy na'r Aron, mae'n fwy na'r proffwydi. A mae o hefyd yn esbonio bod y gwaith wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn gyflawn, yn berffaith ac yn derfynol. Ac nad oes yna unrhyw datganiad arall sydd ei angen o Dduw ar ôl y hyn mae Iesu wedi dysgu ac wedi ei wneud. Yn ei esboniad i'r llythyr at yr Ebriaid, mae'r esboniwr Beiblaidd William Barclay yn telefynu am y tair adnod gyntaf. Yn ei weld yr adnodau gyntaf yn y munud. A mae'n dweud, "This is the most sonorous piece of Greek in the whole New Testament." A mae rhaid i ni ddibynnu ar ei arbenigedd fel groegwr o ddri, bod y brawddegau yma a ddechrau Ebriaid, y groeg mwyaf soniarus a bendigedig, sydd, a mae'n dweud, mewn y Testament Newydd i gyd. Dwi ddim yn ddigon o arbenigwr mewn groeg, gallu cytuno, neu anghytuno. Ond yn ei esboniad, mae'n cael ei wefrifio gan y eiriau. Byddwn ni'n cyffwrdd rhai ohonyn nhw rwan. Rwy'n dod at y sylfaen, mae'r Beibl yn bwysleisio hyn. Meddyliwch chi am rhywbeth fel dameg y ddau dian diwedd y bregeth ar y mynydd. Mae Iesu'n dweud am diwedd y bregeth ar y mynydd. Pob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'n hyddo, heb ei wneud, ei cyffelybu'r yw'r ffôn. Fi ydy'r sylfaen gyda'r Iesu, a geiriau fi'n rhaid o'r sylfaen. Ac os ydych chi'n gwrando arnyn nhw a ddim wedi gwneud nhw, ydych chi'n ffôn. A ydych chi ddim wedi dallt arwydd o cad yr hyn dwi wedi gwneud. Ond pob un sydd yn gwrando ar y geiriau hyn o'n hyddo ac yn ei gwneud, ei cyffelybu'r yw'r call a deiladol i'w dyn. Iesu di'r graig. Iesu di'r graig sydd ddim yn siglo, byd yn siglo ac yn newid. Iesu ydy'r graig gan y gallu dibynnu arni drwy gydol ein hoes. A pan da ni'n gallu galw gan Iesu, a mae Cristnogion a mae Eglwysi gallu gwneud hyn, da ni'n colli golwg ar sail ein bodolaeth a phwrpas ein gweithgareddau. Mae Eglwysi'n gallu golli'r ffordd a symud o ddiwrth Iesu Grist fel y sylfaen. A mae y llythyr at yr Ebriaid dangos i ni mewn ffordd bendigedig. Glynwch wrth Iesu Grist. Os di'r byd yn deud mae Duw yn rybish, Duw ddim yn bodoli, does dim arwydd yn cael yn Iesu Grist, bydd gwrando ar lais y byd. Gwrandwch ar lais yr arglwydd Iesu. Ac mae rhaid dweud yn cyntaf Ebriaid pennod 3, mae'n o'r disgrifiadau fwyaf rhyfeddol o Iesu Grist.
Ac yma mae'n cael ei ddisgrifio fel datguddiad gynhaliwr a gwaredwr. A dyma dryden adnod, Beirdd o'r Net, a Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig. Mae ddarllen y BCN gyntaf, yw disgleirdeb o honiant Duw, ac mae stamp ei sylwedd arno, yn sôn am Iesu Grist rwan, ac mae'n cynnal pob peth a'i angeneddiol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, marw drostan ni ar y groes a dod am adeilad, eisteddodd ar ddehulaw mewn hydy Duw yn y uchelder. A wedyn, Beirdd.net, sôn am Iesu, mae'n holl ysblander Duw yn disgleirio ohono. Mae o'n dangos i ni berffaith sut ydy Duw. Ei awdurdod pwerus sy'n dal popeth yn y bydysawd gyda'i gilydd. Ar ôl iddo ei gwneud i bosib i bobl gael ei glanhau o'i pechodau, cafodd eistedd yn y nefoedd yn y sedd am Prydain ar ochr dde y Duw mawr ei hun. Felly, dau gymal dwi'n meddwl amdanyn nhw bore yma. Y ddau cyntaf, mae holl ysblander Duw yn disgleirio ohono. Mae e'n dangos i ni berffaith sydd un ydy Duw. Ro'r Iesu Grist ydy hwn. Mae Iesu Grist yn Duw ac yn ddyn yn cyfuniad rhyfeddol unigryw yma o berson. Ac oherwydd hynny, mae'n unigryw, mae'n fendigedig, mae'n wahanol, mae'n oedi docach i bawb arall sydd wedi cerdded yn eia, ac i bawb arall wrth gyfarfod byth. A mae Hebriau trio esbonio beth o'r dirgelwch hwn. Bod Iesu Grist yn datguddio yn y lle cyntaf o broniant Duw. Un o'r pethau da ni gorfod i ddeall ydy bod y datguddiad o Duw yn y Beibl yn hanes dynoliaeth a'r crea yn un cynyddol sydd yn cyrraedd uchafbwynt yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn Iesu Grist, da ni deall Duw yn well na fod y proffwydi yn deall Duw. A weithiau dyma pam bod ni'n teimlo dryswch hefo rhai agweddau yn y Hen Testament. Mae'n ddatguddiad sydd yn cyrraedd uchafbwynt yn Iesu Grist, fel bod ni'n dod i ddeall ac adnabod Duw yn llawnach. Di hynny ddim yn ffileu fi o'r proffwydi yn ei gyhoeddi, ond mae o'n ddilyniant o hynny. Mi oedd yr proffwydi'n deall agweddau o natur Duw, agweddau o bwriad a chynllun Duw, ond oedden nhw ddim yn deall y gwirionedd yn gyflawn ac nid nhw oedd y gwirionedd. A mae'n sôn am hyn yn yr adnod gyntaf yma. Yn y gorffennol her, roedd Duw wedi siarad gyda'r hynafriau i drwy'r proffwydi. Proffwydi'r Hen Testament wedi siarad efo hynafriau yr Iddewon. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd bob yn dipyn. Nid y cwbl efo'i gilydd, ond tafeidiau drwy wahanol proffwydi ac mewn gwahanol ffyrdd. O bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad i ni drwy ei fab. Ac yn y fan yma, mae Iesu Grist yn dod Duw. Mae Duw wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli iddo fe, yr un o'i gyda Duw yn gwneud y bydysawd. Mi oedd Duw wedi siarad efo ni drwy y proffwydi yn y Hen Testament, ac oedd yn gwybod rhyw gymaint o meddylia, bwriadau, a natur ac ewyllus Duw, ond mi oedd o dal yn anhygoel o'r nawr, mae Iesu Grist wedi dod. A mae Duw yn yr Iesu dweud edrychwch, dyma fi, un fel hyn ydw i, dyma faint nghariad i, fel hyn dwi am i chi fod. Trwy weithredoedd yr Iesu, geiriau'r Iesu, dysgeidiaeth yr Iesu, natur yr Iesu, da ni'n gweld glir fyw ei hun. Chi'n cofio Iesu'n dweud yn Efengyl Ioan, da chi'n
dysgu'r adnodd ers oeddech chi'n blentyn, oce? Yw'r ffordd, gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn gyfod at y tad, ond trwy o fi. A mae'r Iesu mynd yn ei blaen, os ydych wedi adnabod i, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yr wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi ei weld ef. Roedd Philip wrtho, arglwydd dangos i fi y tad ac yn hynny ddigon i fi, atebodd Iesu ef. A fi wedi bod gyda chdi dy hun, hefyd sy'n adnabod Philip. Mae Sawl sydd wedi gweld fi, wedi gweld y tad. Felly, mi oedd y proffwydydd sôn am y gwirionedd, ond mae Iesu dweud, fi ydy'r gwirionedd. Fi yw'r gwirionedd terfynol sydd dangos efengyl a natur a bwriad Duw ei hun. Nid negesur yr unig ydy'r Iesu, ond mae'n datguddio Duw. A mae y ffurf a'r Hebraeaid yn dangos hyn yn hyfryd yn ydy. Mae holl ysblander y Duw yn disgleirio ohono. Y darlun yn y Groeg ydy o, meddyliwch yn yr hael a mae'r goleuni a'r gwres a'r pŵer yn dod allan o'r hael. Felly Iesu Grist. Mae o'n un natur a Duw, Duw ydy'r Iesu, a mae gwres cariad Duw a goleuni efengyl Duw yn tefrio allan i'r tywyllwch. Yn yr Hen Testament, da ni'n dysgu na ysbryd yw Duw. Sut wynaf sydd gan ysbryd Duw? Sut ydym ni yn gallu deall sut ydy Duw? Fel ysbryd. Mae'n aneglur i fi, ydy. Mae o'n aneglur. Ond yn Iesu Grist, da ni'n gweld wyneb Duw ei hun. Da ni'n gweld ei gariad, i arfwyder, i ras, i faddeuant, ei rhaid. A'r elfen rhyfeddol natur Duw, o fod yn barod i wasanaethu y cread a'r bobl mae o wedi greu. Natur Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. A da ni sylweddoli na'r ysbryd di gyswllt ydy Duw. Oherwydd yn yr Iesu da ni'n gweld sut ydy o. Dos yn ôl i'n sleid ydy. Os o'n i'n trio cyfleu o disgwyl. Rhaid ti fynd ymlaen i'r 5 sleid. Mae'n ei hwn. Ond i'n trio meddwl, mae ysblander Duw yn disgleirio ohono. Chybod, y goleuni, tanle, gwres a'r goleuni, a bod Iesu Grist o'r goleuni yn adlewyrchu goleuni, fod i'r goleuni, ac yn ymestyn allan tuag ata ni fel dynoliaeth yn ei cariad. Mae holl ysblander Duw disgleirio ohono. Rwy'n ni'n ôl at hwn mewn eiliad, ond da ni am weddio gyda'r gilydd. Mae yna gymaint o bethau gallwn ni weddio drostyn nhw. Mae'n gwneud nodiadau bach fy hun fel arfer, fel pynciau gweddi yn y fan yma. Oes na rhywbeth da chi'n meddwl dyla ni weddio drostyn nhw? Y tannau gwych yn Ewrop. Ar ei steddfod. Na.
sy'n grew yn gweithio am y maes ethnig. Oes, dwi'n meddwl bod yna griw yn mynd i'r maes bebyll, maes B, fel Cristnogion, lle. Fel oeddan ni, de Tudur, pam oeddan ni'n ifanc, 40 mlynedd yn ôl, efo'r gorlan yn cychwyn, caffi 24 awr, am 7 diwrnod, a caffi Cristnogol oedd hwnnw. Ond nath economi a masnach wthio'r hen Gristnogion mawr neilltu, oherwydd oedden nhw angen gwneud elw allan o'r caffis ac allan o unrhyw fasnach oedd ar maes B. Ac elw di'r peth pwysig yna. Elw di'r peth pwysig. Ond mater arall di hynny. Diolch am atgoffa fi. Unrhyw beth arall, da ni'n meddwl amdano fo. O'n i'n clywed bod Arfon di gofyn i chi yn bore Sul. Sa chi'n dod i fama i weddio bore yma am beth fysa chi yn weddio. A mae hwnna'n ffordd dda i roi ond ydy. Dewch i ni blygu pen a ni adael i'r ysbryd yn procio ni yn y gweddi. Arglwydd, diolch i ti am Iesu Grist. A diolch am y datguddiad rhyfeddol sydd yn ben ffrwydrol i ni, dy fod ti wedi egluro dy hun yn y person rhyfeddol hwn, ar gyfer dynoliaeth, ar gyfer yn anghenion i gyd. Ac wrth i ni droi at yr Iesu, credu ynddo fo, i ddilyn, dysgu ganddo, cael yn rhybuddio, cael yn ysbrydoli, da ni dod i ddadnabod di. Nid dim ond ysbryd wyt ti, amhersonol, na allwn ni i ddeall oherwydd dy fod ti'n rhy sanctaidd. Ond yn Iesu Grist, mi wyt ti wedi dangos dy natur, dy fwriad, dy gynllun, ac hefyd wedi dangos sut bobl wyt ti am i ni fod ar y ddeiar yma. Y bobl sydd yn gwasanaethu, dy wasanaethu di, a gwasanaethu'n gilydd a'n cyd-ddynion. Yn osgoi pechod a trachwant, a bod yn farus ac yn hunanol ac yn anystyriol. Ond bod yr Iesu'n dangos i ni ffordd amgenach i fyw. A bod yn debyg iddo ef, o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegru mywyd i wasanaethu Duw, nid i fwy neu hunan y daeth i lawr o'r nef, ei roi ei hun yn aberth dros eraill wnaeth e fe. A da ni gallu canu yn meddwl, o na bawn ni fel e fe. O na bawn ni yn fwy tebyg i'r arglwydd, yn byw ac yn adlewyrchu dy gariad a dy natur rhyfeddol dy hun. Felly diolch am iechyd ac am awydd ac am ysbryd i ddod yn griw bach yma fel Ebeneser i daddoli di gyda'n gilydd. Ac wrth i ni wneud hynny, fe weddiwn y bydd yr ysbryd glân yn gweithio oherwydd mae pawb ohono ni wahanol, mae pawb ohono ni hefo dealltwriaeth wahanol, mae pawb ohono ni hefo problemau gwahanol, mae pawb ohono ni hefo pethau personol i'w cyflwyno i ti sydd yn gwasgu arna ni. Mae ganddo ni deuluoedd sydd mewn angen amrywiol. Mae ganddo ni blant a gwirion a brodyr a chwiorydd a rhieni. Da ni hefo cyfrifoldeb tuag atyn nhw. Gad i ni allu ymdopi gyda pwysau da ni'n ei wneud. Ac wneud hynny nid fel pobl sydd yn ddiobaith, ond fel pobl sydd â gobaith yr arglwydd Iesu yn curo yn y calonna, yn y calonogi, yn y nerthu, yn y tywys ymlaen i fod yn debyg i Iesu Grist ei hun. A da ni am ddod â pynciau amrywiol gweddi sydd wedi codi i dy bresenoldeb di yn awr. Da ni'n gweddio dros blant a ieuenctid a theuluoedd dros gyfnod gwyliau yr ysgol. Ac o'r cymhlethdodau sydd yn dod i deuluoedd oherwydd hynny.
Yn gofyn y byddi di yn eu cynnal a'i cadw nhw, y byddi di'n rhoi yn erth iddyn nhw ymdopi ac unrhyw anhawster. Da ni'n meddwl am y teuluoedd hynny sydd yn fregus ac yn dlawd. Mae tlodi plant yn broblem fawr yma yng Nghymru. A fe weddiwn dros eu sefyllfa nhw, diweistra efallai, salwch efallai yn effeithio cyflog, y byddi di'n gwarchod drostyn nhw ac yn helpu ni fel cenedl y Cymru i weini ar y gwan, a'r bregus. Mae yna rai sydd yn derbyn triniaeth mewn ysbyty, neu yn y cyfnod yma yn derbyn triniaeth dan law doctor. Dyro iechyd iddyn nhw. A da ni diolch i ti am yr NHS a'r gwaith rhyfeddol maen nhw'n gwneud yn gweini arna ni fel poblogaeth. Edrych ar ôl yr holl weithwyr sydd yn gweithio yn galed mewn amgylchiadau anodd o ddiffyg arian ac adnoddau. Y meddygon, yr ymchwilwyr, y nyrsys, y penaethiaid adran, y glanhawyr, y gofalwyr, yr holl bobl, da ni'n ddibynnol arnyn nhw i gynnal ac i'n helpu ni yn ein salwch. Fe weddiwn dros awgrymiadau Malcolm y bore yma, ynglyn â'r tanau gwych sydd yn llosgi ar hyd a lled Ewrop, a pobl yn gorfod ffoi o'i cartrefi. Mae o'n digwydd yn yr Eidal, mae o'n digwydd yn Groe, mewn gymaint o wledydd erbyn hyn ac yma yng Nghymru. A da ni'n sylweddoli yn camgymeriad wrth gamdrin dy greadigaeth di, fod gwres tymheredd yr byd yn cynyddu, sydd yn newid y tywydd, sydd yn newid yr hinsawdd. A da ni'n gweddio bydda ni fel dynoliaeth yn callio i sylweddoli yn rhan ni yn hyn o beth. Yn bod ni yn ddigydwybod, yn defnyddio adnoddau'r byd, yn creu carbon dioxide, yn llygrid y greadigaeth di, sydd yn newidio'n cyd-ddynion a'n cyd-bobl. Callian ni, Dad. Callian ni, callian gwleidyddion, callian cenhedloedd ni, i sylweddoli bod na faich arna ni i newid yn ffyrdd o fyw. Da ni'n cofio am yr Eisteddfod hefyd, yn diolch am ddathliad o Gymreicdod, lle da ni'n cael mwynhau yn diwylliant, a mwynhau yn cefndir, a mwynhau yn hiaith fel cenedl fechan. Da ni diolch am yr holl drefnu a pharatoi sydd wedi bod yn digwydd ar gyfer Eisteddfod y Garreg Glas. Ac yn gweddio bydd yr holl weithgarwch yn mynd yn ei flaen, yn rhwydd ac yn dramgwydd. Fe weddiwn dros y dystiolaeth Gristnogol hefyd, yn maes B, ym Mhabell yr Eglwysi, ym Mhabell yr Mudiad Efengylaidd, a phob tystiolaeth Gristnogol sydd yn digwydd. Bydd Iesu yn cael ei rannu, a dy gariad a'r iachawdwriaeth ynddo ef. Clyw yn gweddi, dros yn gilydd, dros Ebenezer, dros yn teuluoedd, dros yn cyfeillgarwch, a dros ein dyfodol fel pobl Iesu. Oherwydd yn bod ni'n gofyn hyn yn ei enw ef. Amen. Fi am i ni ganu geiriau Pant y Celyn, geiriau hyfryd ynddo. A da ni'n gofyn i'r ysbryd i ddod i'n calonnau ni. Dyna di'r deml yn fama. Chi a fi di teml yr ysbryd glân. A pan da chi'n canu, da chi'n gofyn, Duw, ni di roi'r ysbryd glân yn fy nghalon. A darlun o golomen ynddo. A bod yn ysbryd ni fel nyth sydd yn dal colomen ysbryd Duw. Mae'r dôn chydig bach o wahanol, da ni wedi canu lot o weithiau, ni wedi ganu'r alaw a wedyn nawn ni ymuno.
poeni pyr fyny. Pant y celyn mor dda, dydi. Ond mae mor gyfoes hefyd bod o di ysgrifennu, tair canrif yn ôl. Mae yna rhyw deimlad gan Pant y Celyn i fynegu pethau, a da ni'n dallt. Da ni'n dallt am gwmpeini pyr fy niw. Dyna, da ni'n ddyheu mewn addoliad ynddo. Bod ni'n cael cwmpeini yr arglwydd. A pan da ni'n mynd adra, bod y cwmpeini yna yn dal hefo ni. Ac i gloi, dwi'n mynd nôl i Hebreaid. Da ni mond yn edrych ar, mae holl ysblander Duw yn disgleirio honno. A mae o'n dangos i ni'n berffaith sut un ydi Duw. A dwi'n gorffan efo'r cymal yna. Os oed i nôl i'r sleid o blaen, mae o'n dangos i ni'n berffaith sut un ydi Duw. Chi'n gweld uwch ben, efelychiad ydi hwn o sêl Owain Glyndŵr. Nath Owain Glyndŵr tua 1414 anfon llythyr Pennal. Pennal ddim yn bell o Ddolgellau. I y pab oedd yn Avignon yn Ffrainc ar y pryd. O'na ffrae di digwydd yn yr eglwys Rufeinig ac oedd ganddyn nhw 2 bab ar y pryd. A dyma Owain Glyndŵr wrth iddo fo ddod i codi mewn gwrthryfel yn erbyn gormes Brenin Lloegr. A dyma fo'n anfon y llythyr Pennal yn gofyn am help y pab, ac mae gan y pab fyddinoedd ac yn y blaen bryd hynny, i ddod i gynorthwyo y Cymru yn ei brwydr. Ac yn y llythyr mae o'n deud pethau fel bod angen prifysgolion yng Nghymru. Yn 1414 di hyn. Wel, nathon ni'n cael prifysgol yng Nghymru tan diwedd y 1872, dwi'n y ganrif anghywir. O deddf addysg doedd 1870, a wedyn prifysgol, pa'n oedd y prifysgol gyntaf, Gwilym? Da iawn, Aberystwyth. 1872, rhai o'na chi wedi bod yno. Ond mi oedd Owain Glyndŵr wedi gofyn cyn hynny. Da ni angen prifysgolion i addasgu'n pobl ifanc. Da ni angen eglwys sefydledig Gymreig, ac nid un trwy Brydain. Ond wrth gwrs, nath Owain Glyndŵr ddim yn llwyddo. Ond fel arwydd o awdurdod Glyndŵr fel tywysog Cymru, mi oedd ganddo fo sêl ar y llythyr. A'r hyn oedden nhw'n wneud oedd toddi cwyr ar nid yr amlen, ond ar y llythyr, a cyn iddo fo gledu, mi oedd gan y tywysog stamp, ac oedd o'n rhoi stamp i sêl o ar y llythyr. Ac yn y stamp, mi oedd awdurdod y brenin neu'r ymerawdwr. Ac os ewch chi ar Google, a googlo sêl Owain Glyndŵr, mi allwch chi weld y gwreiddiol 2 ochr iddo fo, oedden nhw fel arfer yn goch. Ac os oeddech chi'n gweld y sêl, oeddech chi'n gwybod na llythyr gan tywysog Cymru oedd hwn. Oedden ni'n delio hefo brenhinoedd yn y cyfnod hwnnw. A dyma di'r cefndir i'r geiriau yn Hebreaid. Mae'n dangos i ni'n berffaith sut un ydi Duw, Iesu Grist. Eidi'r sleid nesaf. Yn y Beibl Cymraeg Newydd, y cyfieithiad ydi, ac mae stamp ei sylwedd ef arno. Mae Beibl.net yn dweud, mae'n dangos i ni yn union sut un ydi Duw. Cyfieithiad gwahanol. Hynny yw bod Iesu Grist yn siap Duw. Bod Iesu Grist yn dangos sut un ydi Duw. Ond wrth gwrs, mae Iesu yn ddwyfol. Ac mwyn adnabod a deall a charu a gwasanaethu Duw, da ni'n troi at yr arglwydd Iesu Grist. Sbiwch arno fo. Da ni'n troi at arweinyddion na gweinidogion
na cyd Gristnogion yn y lle cyntaf, da ni'n troi at Iesu Grist, oherwydd mae stamp sylwedd Duw yn y person bendigedig hwn. A dyna'r darlun sydd gan awdur y llythyr at yr Hebreaid. Mae o'n sôn fod ysblander gogoniant Duw i weld yn yr Iesu, a fod sylwedd Duw i weld yn yr Iesu. Mae o'n gyfan gwbl syfrdanol. Dyma'r sylfaen. Dyma pam bod ni'n dod at yn gilydd oherwydd Iesu Grist. Dyma pam bod ni'n credu oherwydd Iesu Grist. Dyma pam bod ni'n gwasanaethu'n cyd-ddynion ac yn caru y tlawd a'r bregus ac yn sefyll dros gyfiawnder oherwydd Iesu Grist. Dyma pam bod ni yn caru, yn maddau, yn ceisio tangnefedd, yn amynefgar, yn wasanaethgar oherwydd Iesu Grist. A da ni diolch i'r arglwydd amdano. Mwyn i enw. Amen. Na ni ganu gloi, ac ar ôl canu, dwi'n gobeithio gawn ni banad. A diolch i bawb sydd wedi paratoi paneidia lu dros y flwyddyn dwytha, gwerthfawrogi'ch gwaith. Yng Nghrist ei hun, mae ngobaith i, ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân, a'r geiriau sydd yn dilyn.
Diolch am eich cwmni bore yma. Diolch i'r cerddorion. Diolch i'r technegwyr hefyd. Mae Tudur a Seren yn brysur iawn o Sul i Sul. Aroswch i gael panad hefo ni ac i gael sgwrs a beth am i rannu y gras. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda o'r awr hon.